Un glorioso mainta pa bo. Nos a parti e siman na dos i ku gratitut den nos kurasonnan nos ta inisiá e di dos parti konfiadamente, pasobra nos Señor den gran forma a sostené, fortalesé i protegé nos, nos hogar, nos famia i tur nos kontakto, amistat i oponentenan. Awe, Señor tin un yamada spesial na kada un di nos. Título di nos devoshonal ta, Resurekshon. Nos teksto di meditashon ta hasi e siguiente yamada na nos, Una bes ku boso, nos pues, a lanta for di morto huntu ku Kristu, Dirigí nos bida riba loke ta den shelu, kaminda E ta sintá na man drechi di Dios. Kolosensenan tres, versíkulo unu. E inisio di e teksto ta bisa nos unabes ku nos a lanta for di morto huntu ku Kristu, ta informá nos direktamente ku fuera di Kristu nos tabata morto. Pero na mes momentu, sí, na mes momentu tambe e ta lanta un interogatorio den nos. Ta di ki forma nos ta lanta for di morto? Primeramente, nos mester afirmá ku e Palabra ta siña nos ku esnan ku no ta den Kristu ta morto. I e ta hasié di e siguiente forma, Un tempu boso tambe tabata spiritualmente morto pa motibu di boso aktonan di desobediensia i boso pikánan. Boso tabata sigui mal kaminda di e mundu aki, kaminda di esun ku ta enkabesá e podernan di den laira. Ta e spiritu malbado ei mes ta hasi su trabou aworakí den mente di esnan ku no ke tende di Dios. Efesionan dos, versíkulonan un i dos. Ku otro palabra, na momentu ku un hende no kier tende di Dios, e ta morto. Pero aki tambe nos mester pone énfasis riba e asuntu di tende di Dios. Tende di Dios no ta simplemente skucha e mensahe aki na momentu ku bo risibié, òf kualkier tremendo predikashi via di e medionan sosial. I asta na momentu ku bo bishita un tèmpel di adorashon di e Dios berdadero. No. Tende di Dios ta enserá pone tur loke ku e a instruí nos den práktika di nos bida. Tende di Dios ta enserá laga su inspirashon i revelashon kompilá pa nos den su biblioteka, esta, e Beibel, ta nos fuente di informashon, konosementu, inteligensia i sabiduria. E ta enserá i bon bida di total dependensia i obediensia na dje. Pa nos bini bek riba e asuntu di esnan ku lanta for di morto ku Kristu, esei ta enserá pues ku e hende ta tende di Dios. I e ta aseptá Kristu Hesus i ta uni kuné den su bida kompleto, esta, e ta biba un bida di obediensia na loke ku Dios a bisa nos. E ta muri huntu ku Kristu i resusitá pa hiba un bida totalmente renobá ku Kristu. Ku otro palabra, muri ku Kristu ta nifiká ku e hende ta drenta awa di boutismo, pa asina públikamente bandoná e bida di desobediensia. i bib e bida di plasernan di e mundu aki, i na momentu ku e sali for di bou di e awa, e ta hiba un bida konsagrá i dediká na kosnan di shelu, kosnan di Dios. Den e mesun rosea aki, nos tin ku bisa bo, mi ruman, ku esun tiki awa ku nan a sprengu bo ora bo tabata baby no ta bautismo, pasobra simplemente of primeramente bo no a keda derá. Na di dos lugá, bo no ta tin un bida di desobedensia te pa bo muri p'e. I lógikamente, si bo no a keda derá, bo no a resusitá tampoko. Pa finalisá e parti aki, e palabra ta but'é asina aki pa nos, Òf ta lubidá boso a lubidá ku esnan ku a uni ku Kristu Hesus pa medio di boutismo a uni kuné den su morto? Ke men ku pa medio di nos boutismo nos tabata derá i a muri huntu ku Kristu, pa meskos ku El a keda lantá for di morto pa medio di poder glorioso di Tata, nos tambe lo ta lantá for di morto pa biba un bida nobo. Romanonan seis, versíkulonan tres i kuater. Esaki ta konektá nos direktamente ku e di dos parti di e teksto di meditashon, ku ta bisa nos pa nos dirigí nos bida riba e kosnan di shelu. E ta mustra nos, pues, pa nos no keda enfoká riba e kosnan terenal, sino pa e kosnan eternal. Ta den Kristu, pues, ta enserá ku tur nos pensamentu, ekspreshonnan i akshonnan ta dirigí pa glorifiká nos eterno Tata den shelu. E ta nifiká ku nos prioridatnan mester kambia. Di ki manera? Lo bo puntra. Nan mester bira manera esun di Kristu. I kon esun di Kristu tabata? Su prioridat tabata apsolutamente den hasi e boluntat di su Tata den shelu, i eksklusivamente den glorifiká su nòmber santu. Ta den Kristu enfoká den e kosnan di shelu ta nifiká ta den e kaminda, e bèrdat i bida, i esei ta duna nos un identidat kompletamente nobo. Nos ta keda identifiká komo yunan di Dios, ruman di Kristu Hesus. Nos orashon, Señor danki pa bo yamada awe pa nos tuma e desishon pa muri i resusitá ku bo Yu stimá, Kristu Hesus. Danki pa bo spiritu santu ku ta hiba i guia nos pa ku e desishon ei. Amèn i amèn. Manera un piská ta biba den laman i un palu ta ankrá den tera, Asina nos tambe ta biba i ta ankrá den Kristu Hesus. Kokolisú mi ruman. Kompartí, komentá, like i supskribí. Bendishon! E mensahe aki ta yega nos pa medio di bo kanal E Palabra Aktualisá.